Chutianala Miles 5 Timung arong along thurpak pen Diphu Manja kacheleng atovar pu kasalok asai kedeng. Lam kave ajoine Kolonga Inglong Birik ahavar don 104 arat sok 500 keroi atum nonke kachongdat nang. Sarupathar MAC constituency along EM Ingti kahumri dam. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo, non birta angton pen arju-ik tha. Diphu Manja kacheleng atovarpi Simplex Company atum pen kaselam asai ke-oi. Ningkan isi plengple angko kaheno-et pen arnivang motor gari kachingkoi padunron ajok Miles 5 Timung arong arat atum chechak un-esi rong arat thurpak pen Aru niphai 18 arni tovar kasalok asai kedeng. Labangso atovar non jongsi kaselam lang sitame non jong kaselam tang atovar kevaklap mate kaheno dap aret lake kethe keding atum mate Karbi Anglong Autonomous Council along kechari atum kelangdun kapangkre apotlo pusi haladak arong arat atum pherangke angno ningje. Gari motor kachingkoi aphai nangbat aretpo pura tovar kevak adim an kangthin asai klemponlo pusi Timung arong arat atum pen ningje. PWD asai kam pen kasalok apot asai dengji mene pura rat atum penang an arni pen tovar cholanglo. Sitame pini arni anke kachechak un-esi Timung arong rat Thangsing Timung lapen Raju Enghi atum japonsi labangso tovar kevak along an kaselam pon asai dengpon nangkoklo pu ta KAT News apherangke angno chethandun. Labangso adim nelitum kedamtang arni pen ame gari ka-accident, a-bike, a-scooty, lasonsi truck atum, lasonsi bus kachetong, kelangdun selelo nelitum sorkar atum vangsi nangchelangji ma pu nanglang ave, lasi pini nelitum ko tohe apor atum chetong ma, nelitum tohe apor chingvailo. Pu kalilo kali. Itum methang arong lo apot, ako methang adim alongsi kaheno apot. Atovar ke lake itum le itum nai aron ave sitame bang council aso nangkelangdunde, sorkar atum nanglangdunde ajoine labangso atovar kevak badu ta chinilo. Ladak school adung, school adung osomar atum komantu apor dong asuti ne, komantu apor dong osomar atum cross no, laso bang nelitum chingvailo mathalo moi. Holok lo plong methang osomar si phoji pu laso bangsi nelitum matha thusi tohe apor nelitum chingvailo. Penap kejat pen no itum rong poisa chirung ra ita bang namde nang. Anke ako methang ma chiklem de nang. Laso adim lo mai pamesen nang pusi nelitum chingvai. Laso kachingvai ateng si nelitum ladak pini keklem la, rong asor pen sarpimar atum pen pupu, risomar koran pen chelangsi nelitum laso adim lo klemlo. Nanglitum arong amen ke? Dak Rongbang Timung. Timung arong. 5 Mile Chutianala. Nelitum kachiningri ning ke lalo je Sar Tuliram sar aphan chiningri ning ke, mane labangso Diphu Manja road tovar kaheno dopik. Aphoi aphoi gari accident, aphoi aphoi monit kithi, Karbi det kali bang akhei ta thilo, Karbi ta thilo lasi. Ephrang ke je lason la tovar kaheno mante kethekloklo pulote, sar atum adaito chenra methang la department atum aphan kechitoi ra labangso tovar kevak an kabonaiji. Bonai te boya si nelitum sar aphan me kipuji ning ha, labangso aputhak langponlo pulote nelitum tame ning samonpo. Bokajan Subdivision angkang Sarupathar MAC constituency penang an arong along Aru 18 arni EM Jagat Sing Ingti humri dam pusi Bokajan pen nelitum apherangke KAT News along birta nangpale. Sarupathar MAC constituency arlo Sarihajan irrigation kaselam adim EM Jagat Sing Ingti kelan pangcheng damdet aphi Paklangso, Nambor, Adorso, Balipathar, Japralangso, Saphapani haihui atovar kaheno adim langchari dam. VDC amaiphu Riso Singnar, BJP Bokajan asongja atum ta EM Ingti constituency arlo kahumri dam ahut chetongdun renti. Number 9 Bithung Rengthama constituency arlo Kolonga arai Inglong Birik ahavar kadokave sar bangphli mate Kathar arong, Teron arong, Rongpi arong lapen Ronghang arong pangrumpet pen don 104 do. Lapen sok hidi 707 sose do. Ningkan 12 aphrang ke bangso ahavar arat atum adontin ta sok poru plengtir saide lapen adontin ta sok pensi choklem chodam-i. Atheke kavenai hemtun atum tame halaso ahut sok mon 100 an roilong pusi chethan. Bonta, 2026 aningkan aphi pen ke hidi ajo lang kepali avarsai kavedet ajok ningkan 12 angbong sok chotiki longledetlo. Alanglitum pen kachethan ateng ke pini an aningkan malom hidi lang kepon alang ahor sorkar pen kaselam pon pabeng hoi ajok non ke nahok pen ta lang choponlo dak ajoksi lapu-an aningkan ta sai chotiki longledetlo pusi chinidun. Lahai ahidi ajo non ke nok thengthe haihui choklem rintilo. Sitame sok katiki ahut ason hemtun kaboje iji ajakong chelong vangvedetlo. Laso ajok ke-ongdung atum Meghalaya havar an damsi koila kiphur kachongdat dam atum dopiklo pusi birta longdun. La-anchot ta kali, anerlo apor lote Tibok Terai arong bithe ta kachongdat dam thai ajok arong tin tame ingsamri ingsamdem asonsi mandetlo. Lahai arong arat atum akeduk akesung atiri alam kachiniji aphan Aru niphai 19 arni KSA Kolonga Head Branch ahin pen patirpi ponsi adim aklong along an kahumri dam padodam. Maiphu Humson Teron, chunbang Im Bey pen danglok Baburam Ronghang, Thonison Bey, Komol Bey lapen KSA along klemsip abangphu atum chetongdun. Kathar arong along alanglitum humri damsi Sar Johnsing Kathar ahong pharla along KSA atum pen alanglitum akesung akeduk alamthe chejaidun. KSA Kolonga Head Branch pen ta sorkar aphan alanglitum akesung akeduk alamthe nangchesong pidunpo pusi ning pathe tekang. KAT News apherangke Hundor Kro pen nangkelo abirta. Bangso arong amen ke kopi iklo ne? Dak ke Lumjong Kathar arong. Kadokave don ko-an do? Dak ke do don 30. Ladak edon pen hidi ke-ong-e nei atum ta chiri ko-an bak do? Akave nei ta chiri 20. Chiri 20 lapuson di. Ante ladak ningkan ko-an bak si nangtum sai kachotiki longle lapuson kedo? Sai tiki longle lang kave pen ko-an ningkan 11 ta apchet. Ningkan 12 lo. Ante laso sai chotiki longledet pen ajok nangtum kopipi tangte non ke kachoklem kachodam bom ke? Ahok lo choklem chodam, adhok atum nok cho-e lo, adhok atum hajira chodun lo, adhok atum Meghalaya pini chongdat dam lo, hajar lo, lahai lo. Bangso alang kavedet kopi ajoine pusi laso hidi longlon lang kavedetlo? Ahok sir, laso alang kave ajoine abang ke hadak ingten dak lo. Amat nangrapredetlo, hala angbong along longle dotan lo. Amatsi puta vangne, ha puta dam un-e amat bang aroi si damjuilo sir. La binong et ke non amat leteng lapen lang kaselam avarsai don le long puson te laso hidi along non chotiki long alang ma? Chotiki long sir lake. Non amat ta chotiki long. Aphrang phrang ladak lang kedover ahut nanglitum edon don pen sok ko-an an bak long long? Ahok lo aso nelitum lapu lang homporno choklem chodam long ahut abang ke edon pen komnai ta mon 200, mon 300 asok nelitum lo. Non labangso lang avedet pen ma nelitum non abang ke avedetlo, ma hajira mujura lok nelitum kedun pensi chepangreng piso so pen. Ante nangli pen pu-ik tha, laso alang kaselam komat atum si kaselam kechokche, contractor tong kechokche lapu ma, mate hala alang dak kaselam la block atum tong kechokche lapu ma? Nangchokche. Haladak pen ahok a-sanction 15-16 a-sanction nangpalelo, nangpale pen akam klemlo, amat nelitum rong aso abang chininedetlo, nangkeklempi abang patangtedet si nelitum theklong lorlo. Nanglitum laso alang kave akesung akeduk aphuthak nanglitum dak local amatsi nangtum lo bithung MAC lo, mate non ke CEM lo, Sar Tuliram Ronghang alangliphan nanglitum kopine laso alam kapinpur dam dolo ma? Pinpur dam dolo. Pinpur dam do seta akam si nangpepleng pedalo. Alangli pen kopine nangkechakdun lapuson do ma? Alangli methang si chakvek lo ke. Nangpipo pu le he. Non kedamtang election ta nangchakveklo. Lapen non CEM mani ko non nangpipelilo. Labang nelitum Karbi Lo Charli Asong mate KSA pen abang ke un-an abang ke mane itum pressurize kipi group lasi itum abang ke council aphan pachini ponpo, un-an ke nelitum chesong unpo, labangso arong kapadevelop aphan abang nelitum bor-i ponpo, ladak chot kali nelitum ladak arong arong ta rong asar along nelitum damji, arong tin si nelitum damji, lasi non dak pini pen pangcheng ponlo. Lasi nelitum labangso alang kave pen tame nelitum chesong ponpo lapen nelitum cherapdun vekpo. Non malomso apor aphan dihina apharman birta mingdom arik sina. Atur Kimi opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flask, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihen amo aphi puthot birta along vangthulo. Bokajan Sub Division Gorompani arong along inut abangpi aphan Aru 18 arni kachelangrem abirta langno keklangthu pen Karbi Anglong along so-arlo aphan raikom ave puke puthot cheklanglilo. Aphir aphar chipu thekthe asopi aphan Karbi Anglong anat kevang abus atum Gorompani a-reserve arai pen humsi Gorompani agate along an vansi tongsekot pen Silonijan Primary Health Center along se langponlo. Bonta Silonijan along se kelang-i ajaton kadure ajok Dimapur an pon nangkoklo. Laso asopi aphan hem pen koson-tong ot langno atum kepon longlok none chinine pusi asopi asarbura ningje. KSA atum laso alam otdunsi ot langno asai kachomatha atum aphan kangsai amut pajum prat nangji pusi kehangpon pado. এতিয়া মেজিকত যা, মই এতিয়া বজাৰ বহিম, মা অকলে নোৱাৰিব, এতিয়া গধূলা সময় হৈছে, তো গাঁৱত গাড়ী আহিলে তেতিয়া এইটোতে উঠি যাবলৈ মই তাৰ পৰা আৰু গাড়ী চলালে ৰখাই পেলাই থৈ দিছে। তাৰপিছত মই বজাৰ পৰা আহিলে এইটোৰ পৰা মই একো ক'ব পৰা নাই। তাৰপিছত? তাৰপিছতে আমাৰ PWD আমাৰ মহৰীয়ে ক'লে বোলে, "এনেকা এনেকা ঘটনা বোলে, আপোনাৰ ছোৱালী হয় নে নাই, কিন্তু চাবলৈ যাব লাগিব বোলে।" এতিয়াই আহিছে আৰু। আমি এতিয়ালৈকে ঘৰ গৈ পোৱাই নাই। ক'ত পেলাইছে? ছোৱালীটো ঘৰ মানে হাবিতে বোলে। এতিয়া হেৰি, ডলামাৰৰ বাছখনতে ডিপুৰ পৰা ঘূৰি গৈছিলে। এতিয়া সিহঁতক দেখিলে, এতিয়া উঠাই পেলাই গৰমপানী গেটে নমাই থৈ দিছে। Si ningduk meme alam keklang. Ilitum angjir inut abangpi aphan lason ot langno asai kachoklemji aphan kabor-i. Lake isi ningduk meme alam lo. Pini alangliphan unconscious a-obostha pensi Gorompani ahabit along alangliphan bus atum thek ponlongsi alangphan bang Gorompani entry tax gate along an ponlo. Alangliphan bang, alangli kecho mate kejun ahormu alongsi kopine lason intoxicant ahormu kipidundet ajoine pensi alang unconscious pulo. Sitame alangliphan abang ot langno kachoklemji aphan pusi lason kabor-i kedo ponlo. Lasi lake chetherak meme alam binong. Lasi alangli aphan non dak Bokajan Civil Hospital along se langbomlo. Se langbomlo lapen ke alangli aphan ke dak examine ji aphan abebostha kavedet ajok alangliphan non Dimapur Civil Hospital ansi alangliphan non pon-ikpo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen ke dak nelitum along penang an asong atum do, lasi alangli labangso a-case, labangso kephone nangkok, laso apot police atum aphan sitame, ekdom aklong pen katarlipi aphansi neli police atum aphan sitame choningri kangtung. Lapen ke isi kamanghu dam meme alam abang ke lapuson henlo, alangli aphan Gorompani gate along pensi police atumsi spot damlo, alangliphan dak hospital, Silonijan Civil Hospital an ke alangphan police si vanpo alamlo. Sitame non alangphan Civil Hospital, hadak Silonijan Primary Health Center pen dak Civil Hospital an nang refer et an sitame alang aphan abang non alangphan statement ke-enji aphan police atum inutnat ta vang bang ave lapen ke alang alogot sitame nangdunde. Lasi lapuson le jongsi police atum ta lapuson asai oipoi pen keklem pulo tangte kechokche abangphu atum aphan kosonsi kangsai pon thekpo. Pini arni dak ilitum Karbi Anglong chot ta kali, India angkang, Bharat angkang sitame Beti Bachao Beti Padhao pu a-slogan ke konatsi kedamjuilo. Women related case along police atum lason kochoisi keklem po-oidun poilo. Lasi alanglitum aphan, alangli sai kacheklem pameji aphan lapen ke labangso a-case alangtum tarli pame nangji pusi nelitum kehang pon, sodak pen hang pon padolo. Diphu Recreation Park asonsi Hamren arongsopi along tame kejui kelang adim dopo pusi ongdung aningkan pen Hamren arat atum ta aning chepathe rinti. Forest Department Hamren Division arlo Hamren arongsopi along amat department pen bangso asai klem pangcheng ponlo. Bonsitame chengchot amat ningkan ko-an lone sangkok. Laso ajok lapu-an aningkan aphi sitame non anta kelang meme, kejui dam meme adim avepinlang. Recreation Park along kapahon atum aphan pherangke pen chihut chiput pon ahut kaningje ke, kedamtang aningkan throk angbong bap kepan pen anpar ke thangnat ta klem nangne pusi than. Ladak arje abolon kapaduji aphan ke akimi ason thangta klemkle lapen ke-ek kesom pon ave pusi ningje. Pining 2018 aningkan abang asapso polybag pen thengpi arong kepari anvet pusi alanglitum pen ningjethu. Recreation Park arje kapame ke aphi alamlo, haladak kehon atum aphan quarter ahem anta kavedet ajok nonpu anta hem baret alongsi kedonang ajok kedo kethak kesung alamthe ta nangchethandun. Kejun alangli puta meter 500 bak akahelo chosok damsi junlongji puta alanglitum kaningri pen nangchethandun. কামটো এইখিনি just nursery জুৰিছে। এইটোতো কটাৰী হয়। কটাৰ। আৰু কেতিয়াৰ পৰা বনোৱা হয় এইটো? বনোৱাটো মই আহি পাইছোঁ তেনেকৈ। কেতিয়াৰ পৰা বনাইছে এইটো ময়ো নাজানো। আচ্ছা, ইয়াত থকা পেলাই আপুনি কিবা কষ্ট পাইছে নেকি? কষ্টটো আছে, কটাৰ যেতিয়া নাই, এইটোতো কেম্পহে, কেম্প হাটহে। যেনেকে কটাৰ হ'ব লাগিছিলে, তেনেকে কটাৰটো নাই। আৰু পানীৰ ব্যৱস্থা কেনেকে? পানী ব্যৱস্থা নাই, সেই আমি আধা কিলোমিটাৰ পৰা সেইটো পানী মানুহে কঢ়িয়াইহে আনি খাবলগীয়া হৈছে। এইটো পলি বেগৰ বাহিৰে আৰু কিবা কাম আছে? নাই, অন্য একো কাম নাই। এই 1.5 বছৰ ধৰি একো কামেই নাই। Oh, ningkan throk lo, ningkan throk. La ningkan throk angbong kopi pilo keklem? Keklem mane aphrang hadak nursery bonailohe. Nursery bonailo anke aphi chiklo jon, ningkan hini klemthudetlo. Pining anta klemkle. La ningkan hini angbong kante nanglitum aphan kopi pilo nangpaklem, mathang nangpaklemkle ma? La bit pini nangpapan nangchotlo. Ke-e ason thang nangklem. Ave, ave. KAT News apherangke Hundor Kro, Hamren pen nangkelo birta. Birta abangke la-an si kangtonpon-iklo, dome thakme, kardom.